Birthday, birthday, birthday. Hnub no Vajtswv foom koob hmoov rau peb kom txhob muaj mob lawm, ok. Hnub no peb tuaj ua si ntawm no, es peb kuj rov qab los txog ntawm no los noj su los yog tias noj pab mov kom txhob tshaib plab, es peb tseem yuav mus ncig ua si los yog yuav rov qab mus tsev. Es yog tias nyob nyob hnub qab nram lub ntsis nej ho pom tej video no no los nej ho nco tias peb tuaj ua si pem no na, nej cov uas tau tuaj rau ntawm thaj chaw no, es lub sij hawm no peb tab tom los noj mov. Nws ob teg ces neb tua yog ntawd kuv xwb. Nas mas pub, nas mas pub tua 12 lawm, tab sis yam muaj tis ces yam muaj tis ces tua xoob lawm. Lub tsis xav mas txwv mas thiaj no tis li vas. Tsis sov tab sis tseem muaj muaj thiab. Thaum peb nyob ua ke ceeb yuav lom zem, peb nyob sib raug zoo lub sab sib fav, koj luag nyav kuv luag ntxhi, tsis muaj txuj kev nyuaj sab, zoo sab nyob kaj sab lub sij hawm ntawd. Txhua txhua lub sij hawm, txhua txhua yav hlau lug, peb sib hlub, sib pab sib ncu. Thaum ib tug nyuaj sab, thaum ib tug quaj ntsuag, peb nrug nws nyuaj sab tag nrho. Thaum txhua lub sij hawm ib tug yuav ncaim, mloog nyob ib rooj teb lawm ib sab ntug, cuag yus lub sab lub ntsws, raug muaj faib ua ob sab, noj tsis qeeb haus tsis nqes pw tsis tsaug zog. Mloog zoo mog phooj ywg, Vajtswv yuav tso kws tsis txhob txhawj, txhob ntshai, txhob quaj. Hnub no peb muaj ntau khub niam txiv tuaj nrog ntsia, yog kwv tij hauj xaiv nkawd, es Yeej Ntxoov thiab Yeej Yeej nkawd ob niam txiv ho tuaj tom hauv pas mam tuaj. Ces rau no muaj ob peb tug thiab. Tuaj no peb cov nyob Fresno, ces peb tuaj si nyob rau tim sab Bass Lake. Ces yog tias leej twg tau pom cov duab no ho xav thaij no los ho tuaj, ho qhia kuv, ho nug kuv, kuv qhia rau li ntawd na. Ua tsaug. Tuaj mus kawm tau. Ua ntej. Txhua txhua yav hlau lug, peb sib hlub, sib pab sib ncu. Tos tim no muaj tsov muaj dais na, tos mas. Thaum peb nyob ua ke, peb hnub no muaj muaj zog kawg li os hnub no na. Peb nyob sib raug zoo lub sab sib fav, thiab kaum suab na. Tuaj deb tiag li los. Tsis muaj txuj kev nyuaj sab, zoo sab nyob kaj sab lub sij hawm ntawd. Txhua txhua lub sij hawm, txhua txhua yav dlhau lug. Luag ntxhi xwb hnub no nej muaj kev lom zem thiab as. Koj kuj tuaj nrog peb mus taus thiab yog. Xav tias ntshe niam mam li mus ua ntej lawm no, niam hlob tseem txog ntawm no xwb. Zoo zoo zoo, koj yog tus tsis muaj mob dab tsi koj kav tsij mas na. Nej mus dab tsi os? Tus no yog Hmoob Thau Xas na. Hnub no tuaj txog nram Fresno puas lom zem thiab puas kub? Lom zem kawg li, lub teb chaws no cua mas txias zias cuag li toj siab xwb. Lom zem tshaj plaws li. Sib ncaim ntev lawm thiab, thaum wb kuj tseem hluas nim no laus thiab na yog plaub hau dawb tas lawm. Plaub hau los dawb ho rau hau tas lawm. Thaum yus tseem hluas yog phab ej ho, tab sis mas tam no tsis yog phab ej lawm. Yog, zoo siab tau sib ntsib. Nyob nyob kuv mam muab qhib rau peb saib na. Cia lwm xyoo, 10 xyoo tom ntej no ces txawm peb txawv no ntau lawm. Ok, thank you, thank you. Hlob koj coj lawv tuaj de kaus suab. Qab tshaj lawm, kuv tau nyob no xwb. Tus no yog leej twg tus no na? Tus no yog niam Nyiaj Yeej os, tuaj Oklahoma tuaj. Ub, sab kawg, sab tas zog li na. Tus no na yog niam Vam Tooj na, mob mob lawm hnub no tau tuaj ncig ua si pem no ces pom pob tw xwb as. Yeej yuav muaj ib hnub peb yuav rov sib cuag, thov Vaajtswv coj koj txuj hau kev. Moo zoo muaj phooj ywg, Vaajtswv yuav tso kws tsis txhob txhawj, txhob ntshai, txhob quaj. Yeej yuav muaj ib hnub peb yuav rov sib cuag, thov Vaajtswv coj koj txuj hau kev. Yeej yuav muaj ib hnub peb yuav rov sib cuag, thov Vaajtswv coj koj txuj hau kev. Moo zoo muaj phooj ywg, Vaajtswv yuav tso kws tsis txhob txhawj, txhob ntshai, txhob quaj. Yeej yuav muaj ib hnub peb yuav rov sib cuag, thov Vaajtswv coj koj